Kebyś dostała brief nasz kryflany, drgającymi dłoniami bazgrany, taki pisany na pergaminie we flaszce powinie. Kebyś autora znała nastroje, kiedy rozwiją te święte zwoje, kej myśli szukał we każdym kroku w swoim filoku. Z uciechą patrzał w ta karta blado, widział nad kartką swoją kochaną, kiedy zalewał oczy płaczkami między słowami. Wiedział, kaj tykną papioru dłonie, tam tulił czule zdyrgane skronie, kej w kartce szukał ust jej po cichu na kraju briefu. Zaczął poległ tak nieporadnie, słowa krążyły w głowie nieskładnie, aż skrócił cesta we szumne zdania do miłowania. Zdanie za zdaniem mi jeszcze jedno, majstry od słowa przy tym niech bledną. Kuska i liczka winną z gorąca, nie widać końca. W tej chwili cudnej tukej są sami, we każdej komie tak zmiłowani, we każdej kropce i każdym błędzie ona z nim będzie. Dych mu głęboki, myśl mu furgała w miłosnym szwągu, kiedy dwa ciała pragną bliskości, tak obudzone, tak rozpolone. Jeszcze dwa słowa, nie odchodź miła, są my w raju, tyś to sprawiła. W środku Edynu Boga zagłuszą pod świętym gruszą. Kebyś poczuła, co tu kej pisza, kej bicie serca twojego słysza, kiedy wpisuję ci słowa przonia pismem Soronia. Czas już podpisać ten cudny zwoj, jeszcze napiszę na dycki twoj. Może w postscriptum wspomnę twe miano, ciebie kochano. Wspomnę ramiona, dłonie i brust, sztympel przybija ciepłym swych ust. Aniołom rykna, wachujcie w niebie, ten brief dla ciebie. Pom boczku pomóż tak, oni marzi u nóg jej wyciep na jej plaży. Zmysłów stęsknionych ten tkliwy śpiw we flaszce.